videoku sih nggak bakal tak potong ya, jadi bener-bener murni gitu loh. Jadi satu video itu kita sampai 17 menit lah, itu nggak bakal tak potong. Jadi kalian tahu kejadian apa aja gitu loh yang ada di jalan, aku ngapain. Bensin, baliklah. Ada tujuan cuma mau manasin sama apa ya, isi bensin. Jujur sih bingung mau ngomong apaan. Maklumin ya, namanya juga anak baru. Ntar ini malam bakal kenalin sama temen-temenku lah. Kalau sudah sore ini macet,